Ko hoku hingoa ko Paula Fisiʻinaua, mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻi he pongipongi ni. Mo kimoutolu te mou maʻu e ngaahi faingamālie ke mamataʻi ʻetau polokalama. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au ʻi he pongipongi ni, ko ha kiʻi meʻa siʻi naʻe lava ʻo fai ki ai ha sio mo ha vakai, ʻo fekauʻaki mo e laukonga ko ia ʻo e uike ni. Pea ʻofa pē ʻe tokoni e ngaahi meʻa ko eni ki hoʻo teuteu ko ia ʻe koe kapau ko e faiako lautohi faka-Sāpate ʻa hoʻo lēsoni ki he Sāpate ko eni. Kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu e ngaahi niʻihi fakafoʻituitui ʻi hoʻomou ako ko ia ʻa e lēsoni mo e laukonga e uike ni, pea mou meʻa mai ʻaho Sāpate, ke lava ke mou fevahevaheʻaki he ngaahi tokāteline ko ia ʻoku akoʻi pea fakaʻānaua e siasi ke akoʻi ʻi he uike lautohi faka-Sāpate takitaha. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa fekauʻaki pea mo e tohi ʻAlamā vahe 17 ki he vahe hono 22. Pea ko e tefito ko ia ʻo e laukonga ʻo e uike ni, ʻoku pehē ia, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi koe pea mo au, ke hoko ʻa koe pea mo au pe ko kitaua ko ha meʻangāue ʻi hono toʻukupu. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ko koe pea mo au, ko e nima ia pe ko e uma ia ʻo e ʻOtua. Ko taua ʻe fakafou mai ai ʻa ʻene ngaahi tokoni ki heʻene fānau. ʻO tatau ai pē pe ko e tokoni fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, pe fakalaumālie. Pea ʻi ai leva e founga ʻe lava ʻe he ʻOtua, fakataha mo ʻeta loto ki ai, ke ne hanga ʻo ngaohi kitaua ke ta hoko ko ha meʻangāue, ko ha sevāniti, ko ha tokotaha tauhi ki heʻene fānau. Hangē kiate au ko e taumuʻa fakaʻaoniu ia ʻo e lēsoni ʻi he ʻaho ni. Kimuʻa ke u hoko atu ki heʻetau fetalanoaʻaki, ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo lau atu ʻa e kiʻi fakamatala ko ē ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻomou tohi lēsoni. Pehē ai, fakakaukau ki he ngaahi ʻuhinga kotoa ʻe ala ʻomi ʻe he kakai, pe ko e kāingalotu, ki he ʻikai ke nau vahevahe ʻa e ongoongolelei ko ia ʻoku tau kau ki ai. Ko e ngaahi ʻuhinga eni te u lave ki ai. ʻUluaki, ʻoku ʻikai feʻunga ʻeku ʻilo. Tokua ko e ʻuhinga ko e ilifia mo e manavahē, naʻa ʻeke mai ʻe ha taha kia koe pea mo au ha taha ʻo e ngaahi ouau mo e ngaahi fuakava mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi tokāteline ko ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ʻoku ke ongoʻi koe pea mo au ke ta maʻu taua ha ʻilo feʻunga ke fakamatalaʻi ʻaki pe tali ʻaki e fehuʻi ko ia. Ko hono ua, ʻoku ʻikai ke u fakapapauʻi pe te nau fie fanongo ki ai. Hangē ʻoku te veiveiua, pe hangē ko ē ʻoku taʻetaʻemahino kia kita, pe ʻoku fie fanongo moʻoni ʻa e tama ki he meʻa ʻoku ne ʻeke mai, pe ko ʻene ʻeke mai ko ʻene fakafihi, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ne ʻeke mai. ʻIkai ke mahino kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga. Ko hono hoko, ʻoku ou manavasiʻi naʻa fakasītuʻaʻi au. ʻOku ou ilifia pea manavahē, naʻa ʻiloange ʻoku nau sītuʻa pe te nau tuli pe te nau lau mai kia koe, pe tāpuni e matapā ʻi homou fofonga, mo e ngaahi meʻa ʻoku tau anga maheni ko ia ki ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu ko ia ʻo e lēsoni ʻaho ni. Mahalo kuo ke fakatokangaʻi haʻo fakakaukau ki ha ngaahi meʻa tatau ʻi he taimi ni. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ko e fehuʻi pē ʻe tolu ko eni, ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fehuʻi kehe ia pe ko e ngaahi meʻa ʻoku ke tokanga koe ki ai, ʻo ne hanga ai ʻo taʻofi koe, pea makatuʻunga ai ha ʻā vahevahe ʻi ho vahaʻa, pea mo e niʻihi kehe ko ia ʻoku nau fakatotoloʻi, pea fie ʻilo ki he siasi ko ia ʻo e ʻEiki. Hoko atu e lau ʻa e tohi. Naʻe ʻi ai ha ʻuhinga makehe ʻa e kakai Nīfai, ʻi he ʻikai ke nau vahevahe ʻa e ongoongolelei mo e kau Leimana. Naʻe ʻuhinga mamafa ʻaupito ia. ʻUhinga naʻe faingataʻaʻia ai. ʻUhinga naʻa ne hanga ʻo taʻofi ai ʻa e kau Nīfai mei hono vahevahe ko ia ʻa e lelei ʻoku nau tofanga ai mo hotau fanga tokoua mo honau kāinga ko ia ko e kau Leimana. Ko e ʻuhinga eni. Naʻe fakamatalaʻi kinautolu ʻa e kau Leimana, ko honau ʻulungaanga eni he Tohi ʻa Molomona, ko ha kakai anga kaivao, mo loto fefeka, mo anga fītaʻa. Ko ha kakai naʻe manako ʻi he fakapoongi ʻo e kakai Nīfai. ʻAlamā vahe 17, veesi 14, maʻu ai e foʻi veesi ko eni. Tā ko e tōʻonga moʻui, ko e natula mo e ʻulungaanga fakaʻaho eni ia ʻo e kau Leimana. ʻA e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. Naʻe makatuʻunga ai ʻa e manavahē tēvolo ʻa e kau Nīfai ke ʻave ʻa e ongoongolelei. Neongo naʻa nau feinga he taimi lahi, ka naʻe ʻikai pē ke lava ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tatiu. Ka naʻe maʻu ʻe he ngaahi foha ʻo Mōsaia ha ʻuhinga mālohi ange ki he ʻuhinga naʻa nau ongoʻi ai kuo pau ke nau vahevahe ʻa e ongoongolelei mo e kakai Leimana. Neongo e manavahē ʻa e toenga ko ia ʻo e kau Leimana, naʻe ʻi ai e kiʻi toko fā ia, ngaahi foha ko ia ʻo Mōsaia, naʻa nau maʻu ʻe nautolu ha loto toʻa mo e ʻofa makehe ke nau ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau ki he kau Leimana. Hoko atu e lau ʻa e tatiu. Naʻa nau fakaʻamu ke fakahā ʻa e fakamoʻui ki he kakai fulipē. Ko e taumuʻa fisifisimuʻa ia ʻo ʻenau fie ʻalu ko ia ʻo ngāue fakafaifekau ki he kau Leimana. ʻUluaki, ke fakaafeʻi kinautolu ke nau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua moʻui. Pea talanoaʻi mo malangaʻi kiate kinautolu ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, pea mo e misiona mo e ngāue lahi naʻe ʻamanaki ko ia ke ne fakahoko. Pea hoko atu e lau ʻa e, he naʻe ʻikai te nau faʻa kātakiʻi ke malaʻia ha laumālie ʻo ha taha. Mōsaia vahe 28 veesi 63 ia. Ko hono ʻuhinga ia naʻa nau kole ai ki heʻenau tangataʻeiki, kia Tuʻi Mōsaia ko hono ua, ke ʻoange muʻa e faingamālie ko eni maʻa kinautolu. ʻE lava foki ʻa e ʻofa ko eni. Ko e ʻuhinga ia naʻa nau fie ʻalu ai. Naʻa ne ueʻi ʻa ʻĀmoni mo hono ngaahi tokoua, ke ne ueʻi koe mo au, ke ta vahevahe ʻa e ongoongolelei, ʻuluaki mo hota fāmili. Ke vahevahe ʻi he vahaʻa ʻo e tamai mo e faʻē, ʻi he vahaʻa ʻo e ongo mātuʻa mo e fānau, ʻa e fanga tokoua mo e fanga tuongaʻane, ʻa e fāmili mo e kāinga. Hoko ki ai ko e ngaahi kaungāmeʻa mo e ngaahi maheni. Pea naʻa mo kinautolu ʻoku ngalingali, heʻikai ke nau talia. ʻOku ʻikai ke fakangatangata ʻa e fatongia ia ko eni. Ke ʻave pē tokua ʻa e ongoongolelei ki ha kakai ngalingali te nau talia. ʻOku ʻave ia, pea feingaʻi ia ke vahevahe ia pea mo e tokotaha kotoa pē. Naʻa ku loto pē ke tau hanga ʻo lau ʻa e kiʻi talateu ko ia ʻoku ʻomai ʻe he tohi lēsoni ʻi he ʻaho ni. ʻI heʻetau ako ko ia Tohi ʻa Molomona, Naʻa tau fanongo talanoa ai ki he ngaahi foha ko ia ʻo Mōsaia, talu ʻetau lau e tohi ʻa Mōsaia mei he kamata. Mo ʻetau fakakaukau mo fakaʻamu, pe ko fē ia taimi ʻe hanga ai ʻe Molomona ʻo fakafeʻiloaki kitautolu ke tau maheni mo e kau tangata ko eni. ʻA e ngaahi foha ko ia ʻo Molomona, ʻo Mōsaia. Pea kapau te tau toe foki ki mui, ki he tohi ko ia ʻa Mōsaia, ke tau sio ange pe ko e taimi fē naʻe hanga ai ko ia ʻe Molomona ʻo fakafeʻiloaki mai hono ngaahi foha ko ia ʻo Mōsaia kia koe pea mo au. Kapau ʻoku tonu ʻeku manatu, ʻoku hā ia ʻi he tohi ko ia ʻa Mōsaia ʻi hono vahe 27. ʻAi pē ke u kumi ki ai pe ʻoku tonu ʻeku fakamahamahalo ko eni ʻoku fai. Pea kapau ʻikai ke tonu te u lava pē ʻo tala atu. Ko e tonu pē ʻeku lau. ʻI he Mōsaia vahe 27, veesi hono 34 ʻoku pehē ai ʻe Molomona kia koe pea mo au. Pea ko honau toko fā ko e ngaahi foha ʻo Mōsaia. Pea ko honau ngaahi hingoa, ko ʻĀmoni, mo ʻĒlone, mo ʻOminea, mo Himinai. Ko e ngaahi hingoa ia ʻo e ngaahi foha ʻo Mōsaia. Tā ko e kau tama eni ʻe toko fā eni. Pea he veesi 35 ʻoku pehē ai. Pea naʻa nau fononga holo ʻi hono kotoa ʻo e fonua ko Seilahemala, pea ʻi he kakai fulipē naʻe fanongo ki he pule ʻa e tuʻi ko Mōsaia, ʻo nau feinga fakakukafi ke fakatonutonu ʻa e ngaahi maumau kotoa pē kuo nau fai ki he siasi. Taimi ko ē naʻe hā mai ʻa e ʻāngelo kia ʻAlamā, pea mo e ngaahi foha ko ia ʻo Mōsaia, ʻAlamā ko e siʻi. Pea liliu ai e kau tangata ko ē, kimuʻa he foʻi taimi ko ia. Ko e meʻa ʻa ʻAlamā ko e siʻi mo e toko fā ko eni. ʻĀmoni, ʻĒlone, ʻOmenai, pea mo Himinai. Ko ʻenau meʻa ko ē naʻe fai, ko ʻenau hanga ʻe nautolu ʻo fakatangaʻi e siasi ʻi he ngaahi founga kehekehe. Kapau te tau sio ki he ʻaho ni, mahalo naʻa nau kaihaʻasi e meʻa ʻa e kāingalotu, nau lea kovi ki he kāingalotu, mahalo ʻoku nau hanga ʻe nautolu ʻo talanoa e ngaahi talanoa ʻoku ʻikai ke totonu ki he kāingalotu. Ko e meʻa ia naʻa nau fai. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau liliu ai, naʻa nau loto leva ke nau ʻalu tokua ʻo mafola ʻi Seilahemala mo e ngaahi kolo ʻātakai ko ia ʻi he kolo lahi ko Seilahemala. Ke toe talanoa mo malangaʻi mo talaange ki he kakai, ko e ngaahi meʻa ko ia naʻa nau fai kimuʻa, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku hala. Naʻe loto e kau tangata ko eni ke fakatonutonu ʻenau moʻui. He ko e taha e ngaahi step ko ē fakatomala, ko ʻetau ongoʻi ha loto mamahi fakaʻotua, fakatokangaʻi e meʻa ʻoku tau fai ʻoku hala. Ongoʻi ha loto mamahi fakaʻotua, ʻoku hala e meʻa ko ia. Pea tau vete leva ʻetau fai angahala. Pea tau fai leva ʻa e meʻa ʻoku ui ko e totongi huhuʻi. Ko e taha eni e totongi huhuʻi ko ia naʻa nau loto ke fakahoko. Naʻa nau ʻalu foki ʻo kamata ʻo tala e ngaahi meʻa ko ia loi kātoa kau ki he siasi. Pea tui foki e tokolahi ia ki ai. He nau ʻiloʻi ko ia ʻoku hala e meʻa naʻa nau fai, ko honau loto ke nau toe foki ʻo fai pē meʻa tatau ʻi he founga tatau. He ʻikai ke lava ia ke pehē ke tala ki he kakai, pea nau ʻaluʻalu holo pē nautolu mei he ʻapi, ʻo ʻalu holo pē nautolu ʻo ha kiʻi meʻa ʻo tala ai pe te nau text atu, pe te nau ʻalu ʻo fai ha telefoni atu. Ka hili ko ia ko e foʻi meʻa ia kapau ke tau talanoa he ʻaho ni, ko ʻete ʻalu hake he Facebook ʻo fai ha foʻi talanoa ai. Pea kapau leva ʻoku te ʻilo ʻoku hala, ʻoku totonu ke te toe haʻu ki he Facebook ʻo toe ʻomai ai ʻa e foʻi kole fakamolemole ai. ʻOku pehē e talanoa ko eni ʻoku tau fai. Mahalo kapau naʻe Facebook he taimi ko ia, ʻikai ke nau toe ō holo. Ko ʻenau pehē hake pē ʻenau telefoni, lomiʻi ki he Facebook, tala mai ai, kāinga, kole fakamolemole, ko e meʻa naʻa mau tala atu ʻa e 1, 2, 3, 4, 5 mo e 6, ʻoku hala. Ka naʻe fiemaʻu leva ke nau ʻalu takai ʻo fai ʻa e meʻa ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea nau vete ʻenau ngaahi angahala kotoa pē, mo fakamafola ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo nau mamata ki ai, talu mei he ʻaʻahi mai ʻa e ʻāngelo. Mo fakamatalaʻi ʻa e ngaahi kikite, mo e ngaahi folofola tapu, kiate kinautolu kotoa pē naʻe fie fanongo kiate kinautolu. Hangē ha kiʻi mini mission, hangē ʻoku tau sio ko ē ki heʻetau fānau tupu. Teuteu ke nau ʻalu ʻo ngāue fekau, ʻoku ʻi ai e kiʻi faingamālie ʻoku ʻomai he ngaahi siteiki ni, fai ʻenau fanga kiʻi ngāue fakafaifekau ki he ʻaho pē taha pe ua pea ʻosi. He ko hono ʻuhinga naʻe ʻiloʻi ʻe he kau tangata ko eni, te nau ʻalu kinautolu ʻo ngāue fakafaifekau ki he kau Leimana. Ko e meʻa naʻe fai ko ē he kau tama ko eni ki he kāingalotu. Fēfē leva kitautolu ko eni ʻetau ngāue fakafaifekau fakakāingalotu ʻi he ʻaho ni? ʻOku fiemaʻu ia heʻetau sio ko ē ki heʻetau talanoa mei he meʻa naʻe fai he ngaahi foha ko eni. ʻOku fiemaʻu ke tau hanga tautolu ʻo fakaleleiʻi ʻa e loto ipu. Fufulu e loto ipu ke maʻa. Kae ʻoua naʻa hangē ko e tōʻonga e kau Fālesi mo e kau Sātusi. Ke nau hanga nautolu ia ʻo fufulu ʻa e tuʻa ipu ʻo hinapaki. Kae kinohaʻa ʻa e loto ipu ia. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau fai ʻe tautolu ko eni kāingalotu ʻo e siasi ni, ko ʻetau hanga ʻe tautolu ʻo fakatonutonu ʻa kitautolu fakafoʻituitui. Kamata ia ʻe au ʻia au pē. Kamata ia ʻe Kaliola ʻiate ia pē. Pea hili ko ia, pea ma ngāue fakataha leva ke ma fakatonutonu ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo felei, ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fakatupu ʻita ʻi heʻema fetuʻutaki ko e husepāniti mo e uaifi. Pea fakaleleiʻi e ngaahi meʻa ko ia. ʻOsi ko ia pea ma sio ki heʻema fānau. Kapau ʻe hanga ʻe he fāmili kotoa pē ʻi he uooti ʻoku tau kau ai ʻo fakaleleiʻi fakafoʻituitui ʻe he tamai ia, ʻe he faʻē ia, pea na toe hanga kia kinaua, pea hanga ki ʻolunga ki he ʻOtua, ʻo fakaafeʻi e ngaahi tokoni fakalangi, pea fakaleleiʻi ʻena fetuʻutaki, pea sio ki he fānau. ʻO kamata mei he fāmili ʻoʻoku, ʻo hoko ki he fāmili hoko, ʻo hoko atu ai pē. Ko e hā e meʻa ʻe hoko ki heʻetau nofo fakakāingalotu? Te tau lava tautolu ʻo langa Saione ʻi he ngaahi uooti ʻoku tau nofo ai. He te tau anga faka-Kalaisi, te tau lea faka-Kalaisi, te tau fakakaukau faka-Kalaisi, te tau fetokoniʻaki faka-Kalaisi. Pea ʻikai ke ʻi ai ha masiva mo ha tukuhāusia mo ha paea mo ha nofo pōpula ʻi heʻetau nofo fakakāingalotu. Hangē ko e meʻa ia ko ē ʻoku totonu ke tau tomuʻa fai. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau tangata ko eni. Kimuʻa pea nau kole ange ki heʻenau tamai, ʻomai muʻa ha faingamālie ke mau ʻalu ai ki he kau Leimana. Mou ʻilo e meʻa naʻe hoko ki he tamai ko eni? Naʻe ʻikai ke loto fiemālie ʻa e tamai ko eni ke nau ʻalu. ʻOku ou manatuʻi e taimi naʻe ʻalu ai ʻeku kiʻi ʻuhiki fefine ʻo ngāue fakafaifekau. Naʻe maʻu hono ui ke ʻalu ʻo ngāue fekau ki Houston ʻi Texas. ʻAi ko ē ke ʻalu, naʻa ku faingataʻaʻia lahi ʻaupito. Ko e tamai ia. Ko e ʻilo ʻa e feituʻu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku ou hanga ʻo kūkoloʻi. ʻOku ou fie ʻilo pe ʻoku fēfē ʻa e tōʻonga moʻui ʻa e feituʻu ko eni. Pea naʻa ku sio naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke lōsai ʻo fekauʻaki mo e feituʻu ko eni. Toe ʻāsili ai ʻeku hohaʻa mo ʻeku faingataʻaʻia. ʻOku ou tui ko e meʻa tatau pē naʻe ongoʻi ʻe Tuʻi, pe ko e tamai ko eni. Naʻe ʻikai ke loto e tamai ko eni ia ki ai. Ka naʻe ʻalu e tamai ko eni ʻo ʻeke ki he ʻEiki. Pea ko e tali mo e palōmesi naʻe fai ki ai naʻa ne tala, tukuange ho ngaahi foha ke nau ʻalu. Pea te u palōmesi kiate koe Mōsaia, te u maluʻi kinautolu. He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻe hoko kiate kinautolu ʻo aʻu ki he ʻosi ʻenau ngāue fakafaifekau. Ko e toki taimi ia naʻe maʻu ai ʻe he tamai ko eni ha fiemālie. Kuo ne fakapapauʻi ʻe hao ʻa hono ngaahi foha. Pea ʻalu atu leva e kau tangata ko eni ʻo fai ʻenau ngaahi fekau. Taimi naʻa nau aʻu atu ko ē ki he kauʻāfonua ko ia ʻo e kau Nīfai, naʻe fai leva ʻe ʻĀmoni ʻa e fakahinohino fakaʻosi ki hono fanga tokoua mo e niʻihi tokosiʻi naʻe ʻalu mo kinautolu. Pea naʻa nau mavahevahe leva ʻo takitaha ʻalu ki he ngaahi feituʻu ko ia ʻe fakahoko ai ʻenau ngaahi fekau. ʻI he vahe 17, ʻoku tau kamata ʻaki ia ʻa e ngaahi fakafaifekau ko ia ʻa e tangata ko eni ko ʻĀmoni. Tuku ke tau lau pē ha ngaahi veesi mei he vahe hono 7. 17, pehē: Pea ko e ʻuhinga naʻe hoko ʻo pehē ʻi he lolotonga fononga atu ʻa ʻAlamā mei he fonua ko Kitione ki he feituʻu fakatonga, ki he feituʻu ʻo e fonua ko Manatai, ʻiloange naʻa ne ʻohovale ʻene fetaulaki mo e ngaahi foha ʻo Mōsaia, ʻoku nau fononga ki he fonua ko Seilahemana, Hemala. Pehē mai ʻa Līhai, ʻa ʻAlamā, pehē atu foʻi toko fā ko eni mo e kau tama naʻa nau ʻalu mo ia, ʻa ʻĀmoni, ʻĒlone, ʻOmenai, mo Himenai. Ko ʻenau fetaulaki tuʻu ko eni, ʻalu atu eni e kau tama ko ē ʻosi ʻenau ngaahi fekau nautolu. Ko eni ke nau foki nautolu ia ko ē ki Seilahemala, ʻo nau fetaulaki ai pea mo ʻAlamā. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko eni naʻe ʻia ʻAlamā ʻa e ngaahi foha ni ʻo Mōsaia ʻi he taimi naʻe ʻuluaki hā mai ai ʻa e ʻāngelo kiate ia. Ko ia naʻe fuʻu fiefia lahi ai ʻa ʻAlamā ke mamata ki hono kāinga. Pea ko e meʻa naʻe fakalahi ʻo lahi ange ʻi heʻene fiefia, ko ʻenau kei tui mo kaungā ngāue maʻa e ʻEiki. ʻIo, pea kuo nau tupulaki ʻo mālohi ʻi he ʻiloʻi ʻo e moʻoni, he ko e kau tangata faʻa fakakaukau lelei ʻa kinautolu, pea kuo nau fakatotolo faivelenga ʻi he ngaahi folofola, koeʻuhi ke nau ʻiloʻi ʻa e folofola. Ko e fiefia lahi naʻe maʻu ʻe ʻAlamā ʻi heʻene fetaulaki mo e kau tangata ko eni. He ko e kau tama eni ko ē naʻa nau hang out he taimi ko ē. Kau tama eni ko ē naʻa nau feohi. Ko hono ngaahi kaungāmeʻa mamae eni. Mo nau fai e ngaahi meʻa kehekehe. Ko e meʻa fakafiefia ko ē ki he fetaulaki ʻa e kau tangata ko eni, ʻoku nau kei tuʻu maʻu ʻi he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ʻi he tuʻu maʻu, ka ʻoku matuʻotuʻa ʻenau ʻilo, pea loloto ki he ongoongolelei, koeʻuhi naʻa nau fakatotolo ʻi he folofola. ʻOku mahino leva kia tautolu he fetaulaki ko eni, naʻe ʻi ai e faʻahinga teuteu naʻe fai ʻe he kau tangata ko eni, kimuʻa pea nau toki ʻalu ko ia ʻo fakahoko ʻenau ngāue fakafaifekau. ʻA ia ko e teuteu ko ē, ko e teuteu fakatuʻasino, teuteu fakaʻatamai, teuteu fakaeloto, pea mo e teuteu fakalaumālie. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ka ʻoku ʻikai ko ia pē, ka kuo nau faʻa lotu mo ʻaukai lahi. Ko ia naʻa nau maʻu ʻa e mālohi ʻo e ʻEiki, ʻo e kikite, pea mo e laumālie ʻo e fakahā, pea ʻo ka nau ka akonaki, ʻoku nau akonaki ʻi he mālohi mo e mafai ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ia ko eni ko ē ke maʻu ai ʻa e laumālie ʻo e kikite, pea maʻu ai ʻa e mālohi mo e mafai, mo e ngaahi tokoni fakalangi, naʻe fakahoko he kau tangata ko eni, te ke lava lelei pē ia ʻe koe pea mo au ʻo fakahoko ʻi he ʻaho ni. ʻA e fakatotolo ki he folofola. Pea kanoni ʻaki ʻa e fakatotolo ko ia ʻa e lotu pea mo e ʻaukai. Te tau lava pē ʻe tautolu ia ka tau fakahoko ʻa e ngaahi ngāue ko eni, ke tau hangē ko e kau tangata ko eni. Te tau akoʻi ʻa ʻene folofola ʻi he mālohi mo e mafai hono Laumālie. Ko e meʻa te tau lava ko ē ke fakahoko ʻe kitautolu. ʻOku ʻikai ke pehē ia ko ʻetau toki teuteu pē ko ē ki he Sāpate ʻuluaki. ʻIloʻi ʻe he tokotaha kotoa pē ko e Sāpate Lautohi Fakasāpate. Pea toki kamata tokua ke ako e folofola. Naʻe pehē foki ʻe Henry B. Eyring, ʻoku ʻi ai heʻetau moʻui e fanga kiʻi liliu siʻisiʻi te tau lava ke fai. Ka ʻe lava e fanga kiʻi liliu ia ko ia ʻi ha kiʻi taimi lahi ke hoko ia ko ha mālohi, ko ha makatuʻunga fefeka ʻo ʻetau moʻui fakaʻaho. ʻI ai e fanga kiʻi meʻa te tau lava pē tautolu ʻo fakatatali pe tuku ki he tafaʻaki. Ka tau hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku ʻi ai ha faingamālie ke tau hanga ʻo lau pea ako pea fakatotolo ai ʻa ʻene folofola, fakataha pea mo e lea ʻa e kau palōfita moʻui. Pea tau kole ki he ʻEiki kimuʻa ke tau ako ʻetau folofola, lolotonga ʻetau ako folofola, ʻosi ʻetau ako folofola, pea faingamālie ke tau ʻaukai. Ko e palōmesi ko ē naʻe maʻu ʻe he kau tangata ko eni, te nau maʻu e Laumālie ʻo e kikite, pea mo e mafai, mo e mālohi, mo e ivi ke nau akoʻi ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea kuo nau akonaki ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he taʻu ʻe 14 ʻi he lotolotonga ʻo e kau Leimana. Pea kuo fuʻu ola ʻenau ngāue ʻi hono ʻomai ha tokolahi ki he ʻiloʻi ʻo e moʻoni. ʻIo, naʻe fakatafoki mai ʻi he mālohi ʻo ʻenau ngaahi lea ʻa e tokolahi ki he ʻesi feilaulau ʻa e ʻOtua, ke lotu kiate ia mo vete ʻenau ngaahi angahala ʻi hono ʻao. Tau sio leva ki he ngāue fekau ʻa e kau tangata ko eni, naʻe feʻunga mo e taʻu ʻe 14 ʻenau ngāue. Ko e ngāue fekau ʻi he ʻaho ni, taʻu ʻe 2 e kau tangata, kau tama tangata, pea taʻu leva ʻe 1 mo e konga e finemātuʻa fefine. ʻOku hā mahino mei he foʻi taʻu ʻe 14, naʻe ʻikai ke faingofua ʻa e ngāue ko eni. Tau pehē ko ʻetau talanoa eni kia ʻĀmoni. Ko ʻĀmoni ia ko eni, naʻe ʻalu ia ki he misiona ko eni naʻe ui ki ai. ʻAlu e kau tangata ko ē ki he ngaahi misiona kehekehe. Ka naʻe ʻikai ke pehē ke ʻalu atu pē, pea faingofua leva e ngāue. ʻIkai ke hanga ʻe Molomona ia ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e ngaahi faingataʻaʻia kehekehe naʻe fepaki ko ia mo ʻĀmoni ʻi he ngāue naʻa ne fai. Meimei ʻoku toʻo mai ʻe Molomona ia ʻa e ngaahi ola lelei ko ia e ngāue naʻe fai ʻe ʻĀmoni. Pea tau sio leva ki he taimi tēpile ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fakavaveʻi ʻi he taimi tēpile ʻa e ʻOtua. He ʻoku ne ʻafioʻi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻOku ne hanga ʻo ʻafioʻi e taimi totonu ke fakahoko pe ʻomai ai e ngaahi faingamālie mo e ngaahi tāpuaki kia koe pea mo au. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko e anga eni ʻo e ngaahi meʻa naʻe hoko kiate kinautolu ʻi heʻenau ngaahi fefonongaʻaki, he naʻa nau fepaki mo e ngaahi faingataʻa lahi. Naʻa nau kātekiʻi ha ngaahi meʻa lahi ʻi honau sino mo e ʻatamai fakatouʻosi, ʻo hangē ko e fiekaia, fieinua, mo e ongosia, pea mo e feinga lahi foki ʻi he laumālie. Ko e meʻa ia naʻe fepaki pea mo e kau tangata ko eni, ko e faingataʻaʻia fakatuʻasino, fakaʻatamai, mo fakalaumālie. Ko e fakaʻatamai foki he taimi lahi ʻetau ngāue ʻi he ngaahi fatongia ʻoku tau ngāue ai. Ko e taimi ni ʻoku hoko mai ha ngaahi meʻa pea kamata ke tau foʻi, hangē ʻoku kamata ke loto foʻi. Sio e ʻatamai ʻoku ʻikai ke pehē ngalingali ke toe faingamālie ha meʻa. ʻUhinga pehē ʻa e talanoa ko eni. ʻA ia naʻa nau faingataʻaʻia kātoa ʻa e ngaahi kupu kotoa honau sino ʻi he ngāue ko eni naʻa nau fai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ʻoku ou tui te u toʻo atu pē ha ngaahi, tau ʻalu pē ki ha ngaahi veesi, toʻotoʻo atu pē mei heʻetau laukonga. Heʻikai ke tau lau fakalautelau ʻa e ngaahi veesi ko eni. Te tau lau kamata mei he veesi 11. Pehē he veesi ko ia hono 11. Pea naʻe folofola ʻa e ʻEiki kiate kinautolu foki, ʻAlu atu ki he kau Leimana ko homou kāinga, ʻo malangaʻaki ʻeku lea. Ka ke mou faʻa kātaki ʻi he kātaki fuoloa mo e ngaahi mamahi, koeʻuhi ke mou fakahā atu ha ngaahi sīpinga lelei kiate kinautolu ʻiate au. Pea te u ngaohi ʻa kinautolu ko ha meʻangāue, ʻa kimoutolu, ko ha meʻangāue ʻi hoku nima, ʻa ia ʻe fakamoʻui ʻaki ha kakai tokolahi. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe fakaʻau ʻo toʻa ʻa e loto ʻo e ngaahi foha ʻo Mōsaia, kae ʻumaʻā foki mo kinautolu naʻe ʻiate kinautolu, ke nau ō atu ki he kau Leimana ʻo fakahā kiate kinautolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi heʻenau aʻu ki he ngaahi ngataʻanga ʻo e fonua ʻo e kau Leimana, naʻa nau mavae leva ʻo takitaha ʻalu ki hono hala ʻoʻona, ʻo nau falala ki he ʻEiki, ke nau toe feʻiloaki ʻi he hili ʻenau utu taʻu. He naʻa nau ʻamanaki ʻe maʻu ha fua lahi ʻi he ngāue kuo nau kamata hono fai. Pea ko e moʻoni naʻe lahi ʻaupito ia, he kuo nau kamata hono malangaʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ki ha kakai anga kaivao mo loto fefeka mo anga fītaʻa. Ko ha kakai naʻe manako ʻi he fakapoongi ʻo e kau Nīfai, pea mo e kaihaʻa mo e vete ʻo ʻenau koloa. Pea kuo holi lahi honau loto ke maʻu ʻa e ngaahi koloa, pea ki he koula mo e siliva, pea mo e ngaahi maka mahuʻinga. He naʻa nau feinga ke maʻu ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he fakapō mo e vete koloa, ke ʻoua naʻa nau ngāueʻaki honau nima ke maʻu ia. Ko ia ko ha kakai fakapikopiko ʻaupito ʻa kinautolu. ʻA ia naʻe hū honau tokolahi ki he ngaahi tamapua, pea kuo tō kiate kinautolu ʻa e fakamalaʻia ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻi he ngaahi talatukufakaholo ʻa ʻenau ngaahi tamai, ka naʻe kei fakahā ʻa e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻEiki kiate kinautolu, ʻo kapau te nau fakatomala. Ko e fakamatala nounou ia ʻo fekauʻaki mo e faʻahinga kakai ko ia naʻe ʻalu atu ki ai e ngaahi foha ko ia ʻo Mōsaia. Fakakaukau kapau ko koe pea mo au, ʻoku ui kitaua ke ta ʻalu atu ʻo ngāue fakafaifekau ki ha kakai pehē ni. Pe ko e hā e faʻahinga ongoʻi mo e faʻahinga fakakaukau ko ia te ta maʻu. ʻI heʻeta nofo ʻa taua he ngaahi feituʻu ʻoku ta nofo ai, he fonua ʻoku ta nofo ai, mo e kolo ʻoku ta nofo ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kakai pehē ia ʻi he ʻaho ni, ʻo nau ʻulungaanga hangē ko e kakai ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻE ngalingali ange ʻo ʻoku totonu ke ʻoua naʻa ta maʻu ʻe taua ha faʻahinga manavahē mo ha faʻahinga ilifia, ʻo hangē ko ia naʻe maʻu ʻe he ngaahi foha ko ia ʻo Mōsaia. ʻOku totonu ke toe faingofua ange kia koe ia pea mo au ke ta fakahoko ʻa e ngāue fakafaifekau ko ia ʻi he ngaahi feituʻu ʻoku ta nofo ai ʻi he taimi ni, ʻi ha toe taimi. Ka ʻoku hanga ʻe Molomona ʻo ʻomai kia koe pea mo au ke ta hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e tuʻunga ko ia ʻo e nofo ʻa e kau Leimana, ʻenau nofo fakasōsiale, ʻa e sōsaieti ko ia ʻoku ʻohake ai ʻa e fānau ko ia ʻa e kau Leimana, mo e meʻa ko ia ʻoku akoʻi ki he kakai ko eni, ʻoku akoʻi ʻe he tamai mo e faʻē ʻi ʻapi ki he fānau. ʻA ia ko e ʻulungaanga ia ʻo e kau Leimana. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Veesi 16. Ko ia ko e ʻuhinga eni naʻe fakakaukau ai ʻa e ngaahi foha ʻo Mōsaia ke nau fai ʻa e ngāue, koeʻuhi ke nau lava nai ʻo fakatafoki ʻakinautolu ki he fakatomala. Koeʻuhi ke nau lava nai ʻo fakatafoki ʻakinautolu ki he ʻiloʻi ʻa e palani ko ia ʻo e huhuʻi. Veesi 20 ʻoku pehē ai, pea ʻi he hū atu ʻa ʻĀmoni ki he fonua ko ʻIsimeli. Ko e feituʻu ia naʻe ʻalu ko ē ʻa ʻĀmoni ia ʻo e ngāue fakafaifekau ki ai. Kapau te ke sio ki hoʻo mape, ʻa ena ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi hoʻo screen ko ena, ko ena ʻoku ke sio ai. Te ke sio ai ʻo ke fakatokangaʻi ai ʻa e ta feituʻu ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. ʻIkai te u ʻiloʻi pe ʻoku ke hanga ʻo fakatokangaʻi he ʻo sio ki hoʻo mape. Kapau te ke sio ko ʻIsimeli ena, Selusalema ena he veʻe vai ko ia ko Molomona, pea ko ʻIsimeli ena, ʻa ena ʻoku ʻasi hake ko ena ki he faʻahi, kiate au he ʻoku taʻoto ʻaku he ʻoku sio ko eni ki he faʻahi fakahahake. Ko e kolo ia naʻe ʻalu ko ē ʻa ʻĀmoni ko ē ki ai. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea naʻe puke ia ʻo haʻi ʻe he kau Leimana ʻo hangē ko honau anga. Faʻa haʻi ʻa e kau Nīfai kotoa pē naʻe tō ki honau nima. Pea fata atu ʻakinautolu ki he ʻao ʻo e tuʻi. Pea ko ia naʻe tuku ki he faʻiteliha ʻa e tuʻi, ke tāmateʻi ʻakinautolu pe ʻe tauhi ʻakinautolu ʻi he pōpula. Pe ke lī ʻakinautolu ki he fale fakapōpula, pe ke kapusi ʻakinautolu ki tuʻa mei he fonua, ʻo fakatatau ki hono loto mo ʻene faʻiteliha. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē kia ʻĀmoni. Hoko atu e veesi 17. Pea ko ia naʻe fata atu ʻa ʻĀmoni ki he ʻao ʻo e tuʻi naʻe puleʻi ʻa e fonua ko ʻIsimeli. Pea ko hono huafa ko Lāmonai. Pea ko e hako ia ʻo ʻIsimeli. Ko ʻIsimeli fē eni ʻoku haʻu mei ai ʻa Lāmonai? Tau fakakaukau ki he talanoa ko ē kia Līhai. Naʻa nau haʻu ko ē mei he fonua ko ia ko Selusalema. ʻIkai naʻe ʻi ai ʻa e fāmili ko ia ʻo ʻIsimeli, hangē ko ʻetau talanoa ko ia ʻi he kimuʻa, ko e ʻulungaanga fakafonua ia ʻo e kau Nīfai mo e kau Leimana ke nau fakahingoa ʻa e ngaahi kolo fakatatau ki he tokotaha naʻa ne tupu ʻo nofoʻi ia. Ko e tama ko eni ko e hako ia ʻo ʻIsimeli ko ia. ʻA ia ko ē naʻe talanoa ki ai, naʻa tau sio ki ai ʻi he fononga ʻa Līhai. Veesi 23 pehē ai. Pea pehē ange ʻa ʻĀmoni kiate ia, ko e tuʻi eni ko Lāmonai, ʻOku ou loto ke nofo ʻi he kakai ni ʻi ha taimi. ʻIo, pea mahalo pē aʻu ki he ʻaho te u mate ai. Ko e meʻa naʻa ne talaange ko ē kia Lāmonai. Pea toki pehē atu leva ʻa Lāmonai ia. Pea naʻe hoko pē naʻe hōifua lahi ʻaupito ʻa e tuʻi ko Lāmonai kia ʻĀmoni, ʻo ne tuʻutuʻuni ke vete hono ngaahi haʻi. Pea ko hono finangalo ke maʻu ʻe ʻĀmoni ha taha ʻo hono ngaahi ʻofefine ke hoko ko hono uaifi. ʻIkai ke tala mai ʻe Molomona ia pe ko e toe hā ha ngaahi meʻa kehe naʻe leaʻaki ʻe ʻĀmoni naʻe makatuʻunga ai ʻa e hōifua ko eni ʻa e tuʻi kia ʻĀmoni. Pea loto lelei ai ke mali ʻa ʻĀmoni mo e taha hono ngaahi ʻofefine. Ka naʻe pehē ange ʻa ʻĀmoni kiate ia, ʻIkai, ka te u hoko ko hoʻo tamaioʻeiki. ʻOange ʻe he tuʻi ko eni ke hoko ʻa ʻĀmoni ia ko hono foha ʻi he fale ko ia ʻo e tuʻi, ke mali ki hono ʻofefine, pe ko e pilinisi ko ia, pe ko e pilinisesi ko ia ʻo e kau Leimana. Ko e foʻi langilangi ia naʻe ʻoange ko ia kia ʻĀmoni, ka naʻe talaange ʻe ʻĀmoni ia, Te u fiemaʻu pē ke u hoko ko hoʻo tamaioʻeiki pe ko hoʻo sevāniti. Naʻe ʻiloʻi lelei ʻe ʻĀmoni ia ʻa e ʻuhinga naʻe haʻu ai. Naʻe ʻikai ko e ʻuhinga ia ke kumi hane paʻanga pe ko hane koloa pe ko hano langilangi. Naʻe ʻuhinga ko ʻene haʻu ke akoʻi ʻa e folofola. Pea naʻe ʻilo nai ʻe Lamonai ko e pilinisi hoko eni ia ʻi Seilahema la, ko e foha eni ʻo Mōsaia, ʻa ʻĀmoni. Pea hoko atu ʻa e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ia naʻe hoko ʻa ʻĀmoni ko ha tamaioʻeiki ki he tuʻi ko Lamonai. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe tuʻutuʻuni fakataha ia mo ha kau tamaioʻeiki ʻe niʻihi, kehe ke nau leʻohi ʻa e ngaahi takanga monumanu iiki ʻa Lamonai, he ko e founga ia ʻa e kau Leimana. Talaange ʻe ʻĀmoni, tuku pē ke u hoko ko ho sevāniti. ʻOange leva ʻe he tuʻi ʻa e ngāue ko ia ʻoku angamaheni ʻoku ʻoange ki he niʻihi pehē ni, mo e niʻihi kuo vaheʻi ʻi hono fale ke nau hoko ʻo tokangaʻi ʻa e fanga monumanu ko ia ʻa e tuʻi. Hoko leva e lau ko ia ʻa e veesi ʻa hono 26. ʻOsi e ʻaho ʻe tolu, ʻalu atu leva ʻa ʻĀmoni mo e kau tangata ko eni, mo e fanga sipi ko ia ʻa e tuʻi. Ko ʻenau ʻalu atu ke ʻave kinautolu ki he vai ko Sepusi, ke nau inu ai. Pea hoko atu e talanoa. Te u toʻotoʻo atu pē ngaahi veesi. Nau aʻu ki he potu vai ko eni, pe ko e vai ko Sepusi. ʻIloange naʻe tutuʻu hake ha niʻihi ʻo e kau Leimana, ʻa ia kuo nau ō mai ʻo fakainu ʻenau ngaahi tākanga monumanu iiki, ʻo fakamoveteveteʻi ʻa e ngaahi tākanga monumanu iiki ʻa ʻĀmoni mo e kau tamaioʻeiki ʻa e tuʻi. Haʻu kātoa ʻa e fonua mo e kakai ko ē he feituʻu ko eni, pe ko e kolo ko ʻIsimeli, ki he vai ko eni ke fakainu ai ʻenau fanga monumanu. Hanga leva ʻe he kau tama ko eni ia ʻo fai e foʻi meʻa ko eni. Ko e meʻa leva naʻe hoko he veesi 60, naʻe kamata ke lāunga ʻa e kau tamaioʻeiki ʻa e tuʻi, ʻo nau pehē, ʻE tāmateʻi ʻa kitautolu ʻe he tuʻi, ʻo hangē kuo ne fai ki hotau kāinga, ko e meʻa ʻi he fakamoveteveteʻi ʻenau ngaahi tākanga monumanu iiki, ʻi he fai angahala ʻa e kau tangata ni. Pea naʻe kamata ke nau fuʻu tangi lahi ʻaupito ʻo pehē, Vakai, kuo ʻosi fakamoveteveteʻi ʻetau ngaahi tākanga monumanu iiki. Naʻe ʻi ai e ʻuhinga lahi naʻa nau tangi pehē ai. He naʻe ʻosi hoko eni ia kimuʻa ki he kau tauhi sipi tatau kimuʻa. Pea ko e meʻa naʻe hoko, naʻe hanga ʻe Lamonai ia ʻo tāmateʻi ʻa e niʻihi ko ia. Ko e meʻa naʻa nau mamahi pehē ai. Hoko atu e lau ko ia e veesi 60. Pea ʻi he vakai ʻa ʻĀmoni ki he meʻa ni, naʻe fonu hono loto ʻi he fiefia. He naʻa ne pehē, He te u fakahā hoku ivi ki hoku kaungā tamaioʻeiki ni, pe ko e ivi ʻoku ʻiate au. Kamata ke ne talaange ke u fakahā hoku ivi. Pea toe pehē leva ʻe ʻĀmoni. Manatuʻi hake ʻe ʻĀmoni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha haivia ʻi ai. Ko e ivi mo e mālohi ʻoku ne maʻu ʻe ia ia, ko e ivi ia naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua. Naʻe sio ʻa ʻĀmoni ʻo fakatokangaʻi ko e faingamālie eni ke ne fakahā ai ʻa e māfimafi, ke ne fakahā ai e mālohi ʻa e ivi ko ia ʻo e ʻOtua. Hoko atu e lau ʻa e veesi. ʻI he fakafoki mai ʻo e ngaahi tākanga monumanu iiki ni ki he tuʻi ke u lava ʻo maʻu ai ʻa e ʻofa ʻanautolu ni. Sio ʻa ʻĀmoni ko e founga eni ʻe vāofi ai mo e kau tama ko eni. Ko e founga eni te nau feʻofoʻofani, te maʻu ai e ʻofa mo e fakaʻapaʻapa mo e tokaʻi e kau tangata ko eni. Ko ʻene fai ha meʻa. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Koeʻuhi ke u malava ʻo tākiakiʻi ʻa kinautolu ke nau tui ki heʻeku ngaahi lea. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ʻa ʻĀmoni ki ai, ke ʻi ai ha vā fetuʻutaki, ha fetokaʻiʻaki, ha feʻofaʻaki ʻi ai mo e kau tangata ko eni, ke ʻi ai ha faingamālie ke ne hanga ʻo ʻoange kiate kinautolu ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fai ko ē heʻetau ngāue fakafaifekau ko e kāingalotu, ke feingaʻi ke tau hoko ʻo anga fakakaumeʻa, ke tau maʻu ʻa e ʻofa, pea tau anga fie tokoni ki hotau ngaahi kaungāʻapi ko ia ʻi he ngaahi ʻātakai ko ia ʻoku tau nofo ai, ʻo tatau ai pē ki he kakai siasi mo e kakai taʻesiasi. ʻOku tau fakahā ʻa e ʻofa mo e ʻulungaanga mo e lelei ko ia mo e fie tokoni ko ia, pea lava ai ke fakatupu ha vā fetuʻutaki, pe ko ha relationship pea mo e kakai ko eni. Pea lava leva ai ke tau feohi feʻofoʻofani, koeʻuhi ke faingofua ʻenau loto lelei, ke tau talanoa pea vahevahe, pea tau fevahevaheʻaki, pea tau feakoʻaki ʻi he ngaahi folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa leva ia naʻe talaange leva ʻe ʻĀmoni, tau ʻalu ʻo kumi mai e fanga sipi. Veesi 32 ʻoku pehē, pea naʻe hoko ʻo pehē naʻa nau ō ʻo kumi ki he ngaahi tākanga monumanu iiki. Pea naʻa nau muimui ʻia ʻĀmoni ʻo nau ʻohovave atu ʻo muʻomuʻa ʻi he ngaahi tākanga monumanu iiki ʻo tuʻu ʻo taʻofi mai kinautolu, ʻo nau toe tānaki fakataha mai ʻanautolu ki he potu vai. Taimi ko ē naʻa nau aʻu mai, toe aʻu mai pē kau tangata tatau ke fai ʻa e meʻa tatau pē naʻa nau fai ʻi muʻa. Pea hoko atu ʻa e lau ko ē veesi 33. Ka naʻe pehē ʻe ʻĀmoni ki hono ngaahi kaumeʻa, kāpui ʻa e ngaahi tākanga monumanu iiki ʻo takatakai ke ʻoua te nau hola. Pea te u ʻalu ʻo tau mo e kau tangata ni ʻoku nau fakaveteveteʻi ʻetau ngaahi tākanga monumanu iiki. Kapau te tau lau e talanoa motuʻa ko eni, ʻi he ʻalu pē ʻa e fanga sipi ki he vai mo e meʻa naʻe hoko, ʻoku ou tui he ʻikai ke mahuʻingamālie pe toe loloto ange ʻetau sio ki he talanoa ni. ʻOku hanga ʻe he vai ko Sēpusi ia ʻo fakafofongaʻi ʻa e vai ko ia ʻo e moʻui. ʻO hangē ko ē naʻe folofola ʻe he ʻEiki ʻi he fetalanoaʻaki naʻa ne fai mo e fefine Samēlia ko ia he vaitupu ko ia ʻo Sēkope, ʻi heʻene kole ko ia ha ipu inu mo ha meʻi vai ke ne inu. Pea talaange ʻe he ʻEiki, ko e vai ko ia te u ʻoatu, te ke inu pea ʻikai te ke toe fieinua koe. ʻUhinga ʻEiki ia ko ia, ko e vai ia ʻo e moʻui. ʻOku hanga he tākanga sipi ʻo fakafofongaʻi ʻa ʻene fānau. ʻOku hanga he tākanga sipi ia kiate au ʻo fakafofongaʻi ʻa ʻeku fānau mo ʻeku fanga mokopuna. ʻOku hanga leva ʻe ʻĀmoni mo e kau tauhi sipi ʻo fakafofongaʻi au pea mo hoku hoa ʻi heʻema hoko ko e tauhi sipi. Ko homa fatongia ke ʻave pea tataki ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ke nau aʻu ki hoʻo inu ʻe he vai ko ia ʻo e moʻui. ʻO hangē ko e ʻakau ʻo e moʻui ko ia naʻe sio ki ai ʻa Līhai. Ko e fakataipe ia ʻo e talanoa ko eni ʻoku tau sio ki ai. Kapau ʻoku tau hoko ko e takimuʻa he ngaahi uooti ʻoku tau kau ki ai, ko ha faiako, pe ko ha palesiteni, pe ko ha pē lakanga ʻoku ke ʻi ai. Ko ho fatongia ko e tauhi sipi koe. ʻO hangē ko ē naʻe fai ko ia he talanoa ko eni. Naʻe talaange ʻe he taki ki he toenga e kau taki ko ia ʻi he uooti. Mou ʻātakaiʻi, ʻātakatakai ʻeku fanga sipi ʻa leʻo kinautolu. Telia naʻa nau hola mei he ʻā sipi. Kae tuku kiate au ke u ʻalu atu ke fakafetaulaki ki he faingataʻa ko ia ʻoku ʻamanaki ke hoko mai. Ko e hā e meʻa naʻe hoko he talanoa ko eni? Naʻe hanga ʻe ʻĀmoni ʻo fakahā ʻa e ivi mo e mālohi ko ia ʻo e ʻOtua ʻoku ʻiate ia. Pea he taimi ko ē naʻa nau foki mai ai ko ia ki he tuʻi, naʻe hanga ʻe he niʻihi ko eni ʻo talaange ki he tuʻi pe lipooti ange ki he tuʻi ʻa e meʻa ko ia naʻe hoko. Vahe 18 veesi 2 ʻoku pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe tuʻutuʻuni ʻe he tuʻi ko Lamonai ke tutuʻu hake ʻa e kau tamaioʻeiki ʻo fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa kuo nau mamata ki ai, ʻo kau ki he meʻa naʻe hoko. Pea hili ʻenau fakamoʻoni kotoa pē ki he ngaahi meʻa kuo nau mamata ki ai, pea kuo ne ʻafioʻi ʻa e tui faivelenga ʻa ʻĀmoni ʻi he maluʻi ʻene ngaahi tākanga monumanu iiki, kae ʻumaʻā foki hono mālohi lahi ʻi he tau mo kinautolu naʻe feinga ke tāmateʻi ia, naʻa ne fuʻu ofo ʻaupito ʻo ne pehē: Kuo pau ko e tangata eni ia ʻoku lahi ange ia ʻi he tangata. Vakai, ʻikai koā ko e laumālie lahi eni ʻa ia ʻoku ne fekauʻi ʻa e ngaahi fuʻu tautea lalahi pehē ki he kakai ni ko e meʻa ʻi heʻenau ngaahi fakapō? ʻIkai ke mahino kia Lamonai pe ko e hā koā ʻa ʻĀmoni, pe ko e tangata pē, pe ko e laumālie lahi ia ko ia ʻoku aleaʻi pea talanoaʻi pea tātukufakaholo ʻo tuku mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata ʻi he kau Leimana. Pea naʻa nau tali ki he tuʻi ʻo pehē, kapau ko e laumālie lahi ia, ko e tangata ʻoku ʻikai ke mau ʻiloʻi. Ko e tui foki ia ʻa e kau Leimana. Veesi 4 ʻoku pehē ai: Pea ko eni he fanongo ʻe he tuʻi ki he ngaahi lea ni naʻa ne folofola ange kiate kinautolu, ʻOku ou ʻiloʻi eni ko e laumālie lahi ia. Pea kuo ne hāʻele hifo ʻi he taimi ni ke maluʻi hoʻomou moʻui, ke ʻoua naʻa ku tāmateʻi ʻa kimoutolu ʻo hangē ko ʻeku fai ki homou ngaahi kāinga. Ko eni ko e laumālie lahi eni ʻa ia kuo lea ki ai ʻa ʻetau ngaahi kui. Pea ko e talatukufakaholo eni ʻa Lamonai, ʻa ia kuo ne maʻu mei heʻene tamai, ʻa ia ʻoku ʻi ai ha laumālie lahi. Neongo naʻa nau tui ki he laumālie lahi, ka naʻa nau mahalo ʻoku totonu ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku nau fai. Ka neongo ia naʻe kamata ke fuʻu ilifia lahi ʻaupito ʻa Lamonai ʻi he manavahē telia kuo ne faihala ʻi heʻene tāmateʻi ʻene kau tamaioʻeiki. Sio ʻa e tuʻi ki he meʻa ko eni mo e ngaahi meʻa naʻa ne fai ki hono kau tamaioʻeiki, hangē ʻoku ne maʻu ha manavahē lahi ʻo fekauʻaki pea mo ʻĀmoni. Te u hoko atu ki he veesi 8. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe ʻeke ʻe he tuʻi ko Lamonai ki heʻene kau tamaioʻeiki ʻo pehē, ʻOku ʻi fē ia ʻa e tangata ni, ʻa ia ʻoku ʻiate ia ha fuʻu mālohi lahi pehē? Pea naʻa nau pehē ange kiate ia, Vakai, ʻoku ne lolotonga fafanga hoʻo fanga hoosi. Ko eni, kuo muʻaki fekau ʻe he tuʻi ki heʻene kau tamaioʻeiki he teʻeki ai ke nau fakainu ʻenau ngaahi tākanga monumanu iiki, ke nau teuteu ʻenau fanga hoosi mo e ngaahi saliote. Taimi ʻoku fai fetalanoaʻaki ki ai ʻa ʻĀmoni ia, ʻikai ke loto ʻa ʻĀmoni ke ʻi ai, ke laiki ke fanongo ki he talanoa ʻoku fai. Ko hono ʻuhinga ke ne maʻu ha faʻahinga langilangi ke sio mai e tuʻi ki ai. Manatuʻi ʻe ʻĀmoni naʻe toe fekau naʻe talaange ʻe he tuʻi kiate kinautolu ke teuteuʻi ʻene fanga hoosi mo e saliote. Pea kuo fakafeʻao ki he fonua ko Nīfai, he kuo tuʻutuʻuni ke fai ha kātoanga ʻi he fonua ko Nīfai ʻe he tamai ʻa Lamonai. Pea ʻi he fanongo ʻe he tuʻi ko Lamonai ʻoku lolotonga teuteu ʻe ʻĀmoni ʻene fanga hoosi mo ʻene ngaahi saliote, naʻe ʻāsili ai ʻene ʻohovale, ko e meʻa ʻi he falalaʻanga ko ia ʻa ʻĀmoni. Hanga leva he ngāue naʻe fai ʻe ʻĀmoni ko eni ʻo fakatupu ha fetuʻutaki. Fakamālohiʻi pea fakaleleiʻi ha vā fetuʻutaki ʻiate ia pea mo e tuʻi ko eni ko Lamonai. Koeʻuhi ko ʻene fai pē ia ʻa e ngāue naʻe vaheʻi ange ko ia ki ai, ke ne fai, pea ne pehē: Ko e moʻoni ʻoku teʻeki ai ha tamaioʻeiki ʻi he kau tamaioʻeiki kotoa pē kuo ala falalaʻanga ʻo hangē ko eni ko e tangata ni. ʻOsi ko ē ngāue naʻe fai ʻe ʻĀmoni, pea ʻomai leva ia ki he ʻao ʻo e tuʻi. Pea naʻe lea ange ha taha ʻo e kau tamaioʻeiki ʻa e tuʻi kiate ia, Lāpana, ʻa ia ko hono ʻuhinga ko e tuʻi pe mafimafi lahi. He ʻoku nau lau foki ʻoku mafimafi lahi honau ngaahi tuʻi. Feinga ni ke tuʻi e kau Leimana. Pea ko ia naʻa ne pehē ange kiate ia, ʻE Lāpana, ko e finangalo ʻo e tuʻi ke ke nofo pē. Ko ia naʻe tafoki atu ʻa ʻĀmoni ki he tuʻi ʻo ne pehē ange kiate ia, Ko e hā ha meʻa ʻoku finangalo ke u fai maʻau, ʻe tuʻi? Pea naʻe ʻikai tali ia ʻe he tuʻi ʻi he feituʻulaʻā ʻe taha. Feʻunga mo e feituʻu ʻe taha ʻa e fakalongolongo ʻa e tuʻi, kae tuʻu e masiʻi ko eni ko ʻĀmoni muʻa ʻi hono haohaoanga. ʻOku ou tui naʻe ngaahi fehuʻi lahi naʻe kolosi holo he fakakaukau ʻa ʻĀmoni ʻi he fuʻu fakalongolongo pehē ko ia ʻa e tuʻi, ʻo fakatatau ki heʻenau lau feituʻulaʻā, he naʻe ʻikai ke ne ʻafioʻi pe ko e hā ha meʻa ke ne folofola ʻaki kiate ia. Pea naʻe hoko pē naʻe toe pehē ange kiate ia ʻe ʻĀmoni, Ko e hā ha meʻa ʻoku ke fiemaʻu meiate au? Ka naʻe ʻikai tali ia ʻe he tuʻi. Pea naʻe hoko pē naʻe fonu ʻa ʻĀmoni he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko ia naʻa ne ʻiloʻi e ngaahi fakakaukau ʻa e tuʻi, pea ne pehē ange kiate ia, Ko e meʻa nai ia ʻi hoʻo fanongo ne u maluʻi hoʻo kau tamaioʻeiki mo e ngaahi tākanga monumanu iiki, pea u tāmateʻi ʻa e toko fitu ʻo homou kāinga ʻaki ʻa e makatā, pea mo e heletā, pea u tuʻusi ʻa e nima ʻo ha niʻihi kehe, koeʻuhi ke maluʻi pea mo hoʻo kau tamaioʻeiki? Vakai, ko e ʻuhinga nai ia ʻoku ke ofo ai? Lolotonga e kei fekuki ko ia ʻa e fakakaukau ʻa Lamonai mo e meʻa naʻe talaange ko ia ʻe he kau tangata, mo ʻene fakalongolongo pē, kuo toe tala atu ʻe ʻĀmoni ia ʻa ʻene fakakaukau. Toe ʻāsili ai pē ʻa e ofo ʻa e tuʻi ko eni. 17, pehē ʻe ʻĀmoni, ʻOku ou pehē kiate koe, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku hulu pehē ai ʻa hoʻo ofo? Vakai, ko ha tangata pē au, pea ko hoʻo tamaioʻeiki au. Ko ia, ka ʻilonga ha meʻa ʻoku ke fiemaʻu, ʻa ia ʻoku totonu, te u fai ia. Tangata pē ia, ko ʻene ngāue naʻe fai ko e sevāniti mo e tamaioʻeiki. Ka kapau ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he tuʻi ʻoku totonu, ʻo fakatatau mo e finangalo ʻo e ʻOtua, naʻe talaange ʻe ʻĀmoni, te u talangofua ki ai. Tau sio ki he faʻahinga talangofua ko eni ʻoku fai ʻe ʻĀmoni. Naʻe lea naʻe fai ʻe he tokotaha ko e kau ʻaposetolo ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko ʻEletā Petinā. Naʻa ne pehē ʻoku ʻi ai e faʻahinga talangofua ʻe ua ʻoku tau fakahoko ʻe tautolu ʻetau hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi. Ko e talangofua ʻuluaki naʻa ne pehē ko e transactional obedience. Pe ko e talangofua pē koeʻuhi ko ʻetau sio ki ha meʻa. Ke maʻu mai ha totongi, ke maʻu mai ha vahe, ke maʻu mai ha faʻahinga meʻa maʻaku. Hangē ko ʻeku ʻalu ki he falekoloa. Ko e foʻi lea ko e transaction, ko e ʻuhinga ko ʻetau ʻalu ki he falekoloa, fai haʻatau fakatau, tau toʻo mai ʻetau koloa, ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu pea tau totongi. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻave ʻetau silini, kae maʻu ai ʻetau meʻa. ʻUhinga pē talanoa ko e ʻaposetolo. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻiate kitautolu ʻoku tau talangofua, ko e ʻuhinga tokua ke maʻu ha meʻa, ke maʻu ha tāpuaki mo e ngaahi lelei ko ia. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e talangofua ia ʻe taha ʻoku ui ko e transformational obedience. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e transformational obedience he lau ko ia ʻa ʻEletā Petinā, ko ʻeku talangofua ʻaku ia ko ʻeku ʻofa ki he ʻOtua, mo e meʻa ʻoku ou hanga fakapapauʻi ʻoku totonu ko ē ke u fai. ʻOku ʻikai ke u toe sio au ki ha tafaʻaki. Ko e talangofua ko ia ʻoku tupukoso pea tupulaki ia, pea tupulekina ia ke u fakahoko ʻa e ngāue ko ē, koeʻuhi ko ʻeku ʻofa ʻataʻatā pē ʻaku ki he ʻOtua. Pea hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi. ʻIkai ke u toe lau atu e veesi ko ia fekauʻaki pea mo ʻene ʻilo e fakakaukau hono loto. Veesi 22 pehē ai, pea ko eni neongo ʻa e olopoto ʻa ʻĀmoni, ka naʻe ʻikai ʻiate ia ha loto ʻoku kovi, ko ia naʻa ne pehē ange kia Lamonai, te ke tokanga moʻoni ki heʻeku ngaahi lea ʻo kapau te u fakahā kiate koe ʻa e mālohi ʻoku ou fai ai ʻa e ngaahi meʻa ni? Te ke fie fanongo mai, te ke fie ʻilo, te ke fie maʻu ke ke hanga fakapapauʻi, ke u tala atu ʻa e faʻahinga mālohi ko ia naʻe fakakofuʻi ʻaki au ke u lava fai e ngaahi ngāue ko ia ʻoku ke ofo ai. Pea ko e meʻa eni ʻoku ou fie maʻu meiate koe. Pea naʻe folofola ange ʻa e tuʻi kiate ia ʻo pehē, ʻIo. Pea naʻe kamata ke lea kiate ia ʻa ʻĀmoni ʻi he loto toʻa ʻo pehē kiate ia, ʻOku ke tui koā ʻoku ʻi ai ha ʻOtua? Ko e faingamālie eni naʻe ʻamanaki pea tali ʻa ʻĀmoni ke ne maʻu. Ko eni kuo ʻoange kiate ia. Taʻu eni ʻe 14 ʻa e ngaahi fekau naʻa ne fai. Pea kitautolu pe ko e taʻu fē eni ʻa e foʻi talanoa ko eni. ʻI he foʻi vahaʻa taʻu ko ē taʻu 14 ʻene ngaahi fakafaifekau. Ka ko e meʻa eni naʻa ne lotua mo ʻaukai mo kōlenga ʻi he ʻaho mo e pō. Ke ʻi ai ha faingamālie pehē ni. Ko eni, kuo ʻoange faingamālie. Ko e hā e meʻa ʻuluaki naʻe loto ʻa ʻAlamā ke ne akoʻi? Ke ne akoʻi ki he tuʻi ko Lamonai ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻoku ne moʻui. Ke ne akoʻi ia ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, kia Sīsū Kalaisi. Pea lea ange ʻi he veesi hono 25. Pea naʻa ne folofola ange, folofola pehē ange kiate ia, ʻOku ʻikai te u ʻiloʻi hono ʻuhinga ʻa e meʻa ko ia. ʻIkai ke ʻilo ʻe Lamonai pe ko e hā koā e ʻOtua ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻĀmoni. Pea naʻe toki pehē ange ʻa ʻĀmoni, ʻOku ke tui ʻoku ʻi ai ha Laumālie Lahi? Pea naʻa ne folofola ange, ʻIo. Naʻe ʻiloʻi lelei ʻe ʻĀmoni ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe mahino kia Lamonai ia ʻa e faikehekehe ʻo e Laumālie Lahi ko ē ʻenau talatupuʻa mo e tautau tukufakaholo mo e ʻOtua ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻĀmoni. Ko e meʻa pē ʻoku ʻiloʻi ʻe ʻĀmoni ia, ko e ongo meʻa ʻe ua ko eni ʻoku na tatau. Ka ʻoku ʻikai ke mahino ia kia Lamonai. Naʻe kamata leva ʻa ʻĀmoni ke ne hanga fakaʻaongaʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku mahino ko ē ki he tuʻi. ʻOku ʻiloʻi lelei ko e patange leva ʻe ʻĀmoni, pea naʻa ne pehē ange, ko e ʻOtua ia. Kamata ʻe ʻĀmoni ʻaki ʻa e meʻa ʻoku mahino ko ē kia Lamonai. Ke fetaulaki ko ē ʻena fakakaukau, ko ʻene fetaulaki ʻena fakakaukau, pea talaange leva, ko e Laumālie ʻoku ke tui ki ai, ko e ʻOtua ia ʻoku ou talanoa ki ai. Pea toe pehē ange ʻa ʻĀmoni kiate ia, ʻOku ke tui koā naʻe fakatupu ʻe he Laumālie Lahi ko ia, ʻa ia ko e ʻOtua, ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he langi pea mo māmani? Meʻa hoko, step hoko naʻe lave ki ai ʻa ʻĀmoni ia, ʻa e fakatupu. Naʻa ne fiemaʻu ke ne hanga talanoa ki ai ʻa e fakatupu ʻo e foʻi māmani ko eni, ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ʻi he ngoue ko ʻĪteni. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ki ai ʻa e talanoa ko ē naʻa ne fai. Hoko atu e lau e veesi 29. Pea naʻa ne folofola ange, ʻIo, ʻoku ou tui naʻa ne fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē. Naʻa nau tui ki he Laumālie Lahi. Ui ʻenautolu ko e Laumālie Lahi, ʻOtua ia. Naʻa nau toe tui pē ʻenautolu ki he talanoa ko e fakatupu. Ka ʻoku ʻikai te u ʻilo ki he langi. Pea naʻe pehē ange ʻa ʻĀmoni kiate ia, ko e langi ko ha potu ia ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene kau ʻāngelo māʻoniʻoni kotoa pē. Pea naʻe folofola ange ʻa e tuʻi ko Lamonai, ʻOku ʻi ʻolunga ia ʻi he māmani? Pea naʻe pehē ange ʻa ʻĀmoni, ʻIo, pea ʻoku ne ʻafio hifo ki he fānau kotoa pē ʻa e tangata, pea ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi holi kotoa. Ko e meʻa foki naʻe ofo ai ʻa e tuʻi, ko ʻene hanga ʻe ʻĀmoni ʻo ʻiloʻi ʻa ʻene ngaahi fakakaukau. Talaange leva ʻa ʻĀmoni, ko e ʻuhinga eni ʻoku ou ʻiloʻi ai, ko e ʻuhinga ko e ʻOtua. Pea hoko atu e talanoa ʻa e tuʻi, he naʻe fakatupu ʻe hono toʻukupu ʻa e meʻa kotoa pē talu mei he kamataʻanga. Pea naʻe folofola ange ʻe he tuʻi ko Lamonai, ʻOku ou tui ki he ngaahi meʻa ni kotoa ʻa ia kuo ke lea ʻaki. Ko e fekauʻi mai koe mei he ʻOtua? Naʻe pehē ange ʻa ʻĀmoni kiate ia, Ko ha tangata au, pea naʻe ngaohi ʻa e tangata ʻi he kamataʻanga ʻi he tatau ʻo e ʻOtua. Talanoa pē eni ki he creation, ki he fakatupu. Pea kuo uiuiʻi au ʻe hono Laumālie Māʻoniʻoni ke akonaki ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni ki he kakai ni koeʻuhi ke lava nai ʻo fakafoki ʻa kinautolu ki he ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku totonu mo moʻoni. Pea hili ʻa e lea ʻaki ʻe ʻĀmoni ʻa e ngaahi lea ni, naʻa ne kamata mei he fakatupu ʻo māmani, kae ʻumaʻā foki hono fakatupu foki ʻo ʻĀtama, ʻo ne fakamatala kiate ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku kau ki he hinga ʻa e tangata, pea naʻa ne fakamatalaʻi mo lau ʻi hono ʻao ʻa e ngaahi folofola māʻoniʻoni ʻa e kakai, ʻa ia kuo leaʻaki ʻe he kau palōfita, ʻo aʻu mai ki he taimi naʻe mavahe ai ʻenau tamai ko Līhai mei Selusalema. Malanga lōloa eni naʻe fai ʻe he tangata ko eni. Fakamatala ki he ʻOtua, ki he fakatupu, ngoue ko e hinga, ʻo aʻu mai ki he fononga naʻe fai mai ko ia ʻe kinautolu ko ē ki he fonua ni. ʻIo ange pē te tau toe lau atu mei he ngaahi veesi ko eni. Veesi 39 te u lau fakaʻosi atu ia, koeʻuhi ko e taimi. Ka ʻoku ʻikai ko ia pē, ka naʻa ne fakamatalaʻi kakato kiate kinautolu ʻa e palani ʻo e huhuʻi naʻe teuteu talu mei hono ʻai ʻa e tuʻunga ʻo e māmani. Pea naʻa ne fakahā foki kiate kinautolu ʻo kau ki he hāʻele mai ʻa Kalaisi, mo e ngaahi ngāue kātoa ʻa e ʻEiki naʻa ne fakahā kiate kinautolu. Pea naʻe hoko pē hili ʻene lea ki he ngaahi lea ni, ngaahi meʻa ni, pea naʻa ne fakamatalaʻi kakato ia ki he tuʻi, naʻe tui ʻa e tuʻi ki heʻene ngaahi lea kotoa pē. Pea kamata ia ke tangi ki he ʻEiki ʻo pehē, ʻEiki, ʻaloʻofa mai kiate au mo hoku kakai, ʻo hangē ko hoʻo ʻaloʻofa lahi kuo ke fai ki he kau Nīfai. Pea ko eni naʻe hili leva ʻene lea ʻaki eni, naʻa ne tō hifo ki he kelekele ʻo hangē kuo ne pekia. Hanga leva ʻe ʻĀmoni ʻo akoʻi ki he tuʻi ko eni ʻa e pou lalahi ʻe tolu ko ia ʻoku ne hanga ʻo puke hake ʻa e siasi ko ia ʻo e ʻEiki, ʻa ia ʻoku hili ai ʻa e ongoongolelei ko eni. ʻUluaki, ko e ʻOtua ʻoku ne moʻui. Ko e ʻOtua ia ʻo e ʻaloʻofa. ʻOku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku ne loto lelei ke ʻomai e faingamālie kiate kitautolu, ke tau foki ange kiate ia. Ko hono ua, naʻa ne hanga ʻo akoʻi ʻa e creation. Pea ne akoʻi ai pea mo e hinga ko ia ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Pea ʻosi ko ia pea ne fakaʻosi leva ʻene talanoa ki he feilaulau huhuʻi pe ko e redemption, ʻa ia ko ia naʻe fakahoko ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi pou lalahi ʻe tolu hangē ko e lau ʻa e tangata ʻiloa ko ia ko Bruce R. McConkie ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo langomaki ʻa e ongoongolelei ko eni. Ko e ʻOtua, ko e fakatupu pea mo e hinga ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, pea mo e palani ko ia ʻo e huhuʻi. Pea naʻa ne fakamatalaʻi fakaʻauliliki ia ki he tuʻi ko eni. Pea naʻe tui ai ʻa e tuʻi pea mo hono fale. Te u pehē ke u ngata pē he vahe 18. ʻE ʻi ai e faingamālie ʻi he uike ni te u toe hanga ʻo ʻoatu ai ʻa e toenga ko ia ʻo e vahe 19 ki he vahe 22. Ka ʻoku ou loto ke u toe hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Tau talanoa eni ʻo fekauʻaki mo e ngāue fakafaifekau ʻa e ngaahi foha ʻa Mōsaia, ka tau kamata mei he foha lahi ʻa ia ko ʻĀmoni. ʻA ia naʻe ʻalu ki he fonua pe ko e kolo ko ia ko ʻIsimēʻeli, ʻa ia naʻe tuʻi ai ha tangata ko Lāmonai. Pea ʻi he taimi naʻa ne ʻalu atu ko ia ki ai, naʻe mālie e founga ngāue fakafaifekau naʻe ngāueʻaki ʻe he tangata ko eni. Naʻa ne loto ia ke hoko ko e sevāniti. Koeʻuhi ke ne hanga ai ʻo fakahā ʻa e māfimafi mo e nāunauʻia, pea mo e mālohi mo e ivi ko ia ʻo e ʻOtua. ʻO ʻikai ngata ki hono kaungā ngāue, ke lava ke fakatupu ai ha faʻahinga vā fetuʻutaki, ha feohi ʻiate kinautolu. Pea faingofua ai ke ne hanga ʻo vahevahe ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. ʻO ʻikai ʻi he formal, kae informal. ʻIkai ke pehē ko ha malanga. ʻI ai e ngaahi talanoa ʻoku ne hanga ʻo monomono atu ai ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. Pea hanga leva ʻe he faingamālie naʻa ne maʻu ʻi he talanoa ʻi he vai ko Sēpusi, ʻo maʻu ai e faingamālie ke ne fakahā ai ʻa e mafimafi ʻo e ʻOtua. ʻO ofo ai ʻa e niʻihi ko hono ngaahi kaungāngāue, ʻo kamata ke molū honau loto ʻi heʻenau sio ki he faʻahinga mālohi maʻu ʻe he tangata ko eni. Pea ʻalu atu ʻa e lipooti mo e talanoa kia Lamonai, mo e ngaahi fakamoʻoni, ngaahi uma, mo e ngaahi nima naʻa ne tuʻusi, ʻo mamata ai ʻa e tuʻi ko eni. Pea naʻe ofo mo e tuʻi. Pea naʻe ʻoange leva ʻe he tuʻi ha faingamālie kia ʻĀmoni. Pea naʻe ʻiloʻi lelei ʻe ʻĀmoni he naʻa ne hanga ʻe ia ʻo teuteuʻi ia. Hangē ko e ngaahi veesi naʻa tau lau ʻi he vahe 17. Naʻa ne fakatotolo ʻi he folofola. Naʻa ne lotu mo ʻaukai ke lava ke ne maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e laumālie ʻo e kikite. Ke lava ke ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e fakakaukau ko ia ʻa e tuʻi ko Lamonai. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloaʻi ʻaki ia ʻa hono mafai, ʻa hono mālohi, ʻa hono nāunau ʻi he lea ko ia mo e ako, mo e fakahinohino naʻa ne fai. Pea hanga leva ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamolū ʻa e loto ʻo e kau fanongo ko eni, ke tō kakano ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne akoʻi, ʻa ia naʻa ne ngāueʻaki ʻa e ngaahi pou lalahi ʻe tolu ko ia ʻoku fakavaʻe ʻaki, pea hilifaki ai ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻa ne akoʻi kiate kinautolu, ko e mālohi ko eni ʻoku ou maʻu, ʻoku ou hala lelei au maʻa mālohi. Ko e tangata pē au hangē ko kimoutolu. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou maʻu ai ʻa e mālohi ko eni, ko e ʻuhinga ko e faʻahinga vā feohi ko ia ʻoku ou fai pea mo e ʻOtua. ʻOku ou falala kakato kiate ia. ʻOku ou tauhi ʻene ngaahi fekau. ʻOku feinga ke u moʻui māʻoniʻoni, ke lava ke nofoʻia au ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ke u maʻu ai ʻa e ivi mo e mālohi ko ia ʻoku mou sio ki ai. Ko e ngāue fakafaifekau ia naʻe fai ʻe he tangata ko eni. Pea naʻe tui ai ʻa e tuʻi mo e kakai tokolahi ʻi hono puleʻanga. Fēfē leva koe pea mo au ʻi he ʻaho ni? Ko e hā ha meʻa te ta lava toʻo mei he talanoa ko eni, ʻa ia ʻoku tau anga maheni hono talanoaʻi, ke fakaʻaongaʻi heʻeta hoko ko ia ko e tokotaha pe ko e mēmipa ngāue fakafaifekau ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni? Ko e meʻa eni te ta lava ke toʻo mei heni, ʻuluaki, ʻoku fiemaʻu ia ke fakaleleiʻi ʻeta moʻui. ʻAʻaku fakafoʻituitui mo hoku hoa, fakaleleiʻi ʻema nofo mo ʻema fetuʻutaki, vā fetuʻutaki ʻaʻaku mo hoku hoa. Pea hili ko ia pea ma sio atu ki heʻema fānau mo e fanga mokopuna. Pea ʻosi ko ia, pea lava leva ke ma sio ki homa ngaahi kaungāmeʻa mo ha niʻihi kehe ʻi he feituʻu ʻoku ma ngāue ai, pe ko e hā ʻa e feituʻu ʻoku ma ʻalu holo ai. Pea toki lava leva ai ke te maʻu ʻa e mālohi mo e taʻemanavahē ko ia ke vahevahe ʻa ʻene ongoongolelei. ʻI heʻetau anga pehē leva te tau fakatupulaki ʻa e faʻahinga fekoekoeʻi, ʻa e faʻahinga uouangataha, ʻa e faʻahinga loto fefakamolemoleʻaki, ʻa e faʻahinga loto fie tokoni, ʻa e faʻahinga sio faka-Kalaisi, ʻa e ʻofa faka-Kalaisi. ʻO ʻikai ke tau toe lau ha taha ko ha muli mo ha ʻau nofo ki he ngaahi feituʻu ʻoku tau nofo ai. Ka tau hanga fakahā ia ʻi he ngaahi tokoni ko ia ʻoku tau fai. ʻO ʻikai ke tau sio ke maʻu ha meʻa, ko e transactional. Ka tau fai e tokoni ko ia ʻetau ʻofa ʻataʻatā mo ʻetau fie taʻofi ki he ʻOtua, ko e transformational ʻa e tokoni ko ia te tau fai. Pea ka tau fakahoko e ngaahi meʻa ko eni, ʻe lava leva ke faingofua ke tau fevahevaheʻaki mo hotau fanga tokoua, mo hotau kāinga ko ia, ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua mo e ngaahi lelei mo e ngaahi faingamālie ʻoku tau aʻusia ʻi he ongoongolelei ʻoku tau kau ko ia ki ai. ʻOku ou tui ko e meʻa lahi te tau lava toʻo mei heni. Ko koe pea mo au ko e tauhi sipi. ʻOku ʻi ai e fanga sipi kuo ʻomai ke ta tauhi. ʻOku ʻi ai e fatongia fakatauhi kuo ʻoatu kia koe. ʻOku ʻoatu e kiʻi sipi ʻe taha pe ua pe tolu ke ke tokangaʻi ʻo tauhi ia. Ke ke fakapapauʻi ʻoku nau maʻu ha meʻatokoni. ʻOku ʻi ai e feituʻu ke nau nofo ai. ʻOku lava ulo ʻenau ʻuhila. ʻOku nau lava ke ʻalu ki he toketā. Ko e fanga kiʻi sipi ia kuo ʻoatu kia koe mo au ke ta hoko ko e tauhi ki ai. Ko hota fatongia ke tataki kinautolu ki he vai ʻo e moʻui, kia Sīsū Kalaisi. Pea ta hoko kitaua ko e maluʻi ki he fāmili ko eni. ʻOku ʻomai ʻe he pīsope ʻo fakafou mai ʻi he palesiteni ʻo e Fineʻofa pe ko e palesiteni ʻo e kaumātuʻa, ʻi heʻenau lotua e ngaahi fāmili ko eni. Pea talaange ʻe he Laumālie ko e fisiʻinaua ʻoku feʻunga ke ʻalu ki he tangata ko ena. ʻOku feʻunga hono talēniti, ʻoku feʻunga ʻene tōʻonga fakatamaiki ke feohi mo e tokotaha ko ia. ʻOku pehē ʻa e lēsoni ʻoku ʻomai ʻe ʻĀmoni ʻi he ʻaho ni, ke tau hoko ko e kau tauhi sipi lelei ʻi heʻetau ngāue ko ia mo ʻetau nofo fakafonua, ʻi heʻetau nofo fakakolo, mo ʻetau nofo fakakāingalotu. Pea ka pehē te tau hoko kitautolu ko e meʻangāue ʻi he toʻukupu ʻo e ʻOtua, ke fakahoko ʻaki ʻa ʻene ngāue, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.